Фӕрдгуытӕй арӕзт дидинджыты бӕстытӕ фӕндзайӕ фылдӕр. Чехойты Вергине ӕрмдӕсныйы куыст кӕны ӕртӕ азӕй фылдӕр. Йӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ у хъӕды хӕдзарады инженер. Йе сфӕлдыстады йын тыхтӕ дӕр ӕрдзы рӕсугъддзинад дӕтты. Йӕ къухты хуымӕтӕг фӕрдгуытӕй рауайы цымыдисаг дидинджытӕ. Архайд ӕнцон нӕу. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр хъуамӕ лӕмбынӕг уай. Алы дидинӕг саразынӕн та йӕхи сӕрмагонд техникӕ ис. Ӕрӕджы Виргине сси фӕрдгуытӕй ӕппӕты стырдӕр дидинджыты басты номинацийы уӕлахиздзау. Рекорд нысангонд ӕрцыд дунейы ӕмвӕзадыл. Ӕркастмӕ цы куыст бацӕттӕ кодта, уымӕн йӕ куыстыл ацыд 2 азӕй фылдӕр. Ныр у сызгъӕрин майдан ӕмӕ дыууӕ сертификаты хицау. Дарддӕр Виргине фӕнд кӕны ног рекорд фӕнысан кӕнын. Обхват 201 сантиметров, высота 74 сантиметра, 63 цветка внутри букета. И у меня в голове появилась идея создать композицию, которую в мире никто не создал до меня, да, и это, естественно, должен быть рекорд. Это нечто такое должно быть вот объемное, такое вот необычное и по размерам, и по фактуре, и по всем остальным показателям.